Buen día, mi nombre es Luis Antonio Salazar Urbina y voy a mostrar lo que es un circuito para la alarma de un auto, pero con 3 integrados en lugar de 4 como en el anterior video. En este caso solamente se ocupa un 7408, un 7432 y un 7404, que es una AND, un AND, OR y un inversor. Bueno, aquí reducimos el circuito como podemos apreciarlo en nuestro diagrama y vamos a comprobar la tabla de verdad, que nos dice que cuando todas las alarmas están cuando todas las puertas están cerradas no prende, cuando la puerta C está abierta prende, cuando la puerta B está abierta prende y cuando la puerta B y C están abiertas prenden. A en nuestro conductor, entonces lo que nos dice es que si yo estoy dentro del auto no enciende, si yo tengo la puerta C y estoy dentro del auto no enciende, si yo estoy dentro del auto y tengo la puerta B no enciende y si tengo B y C abiertas y estoy dentro del auto no enciende, como lo pueden ver aquí. Bueno, de mi parte eso es todo. Muchas gracias por la atención.